pura kaham mix kayoi. Hello guys, bahay tong may naro kakayo kaham no tong may na Hennao kai hay no hay lam subo ani YouTube channel lo angkai ang tini norok bai ani bokhnai henna fulma ni share khainai norok nai tong di bahay ke ful bokhnai hay bahay ke ful kai ko silky ungnai norok nai tong di cha pati no glass dai na kha angkai tabukai henna powder nai nangma jar khaina na nangnai an busakaya haike thung tongo angkai mix khayo henna doi add khainai 2 চামচ je mithi deng gudu goi tormani gura khai tormani ko ani mixer bo kri hingai mixer ro khaimya mixer ro khaike tai bo kaham cha pati renai mix khainai ar kalni thok add khainai kaham mix khayoi erpore kai hopung ton ke tai bo kaham kai ang to mia horo khai ton ya kai 2 ঘন্টা suk mix khai 2 ঘন্টা suk ton nai hai ke thungka nai di ei doi rok chabai asta no gole pai pai kha chese mama henna tongsun mix khai tonsuni nok ni kam rok khaibe gana norok nai tongni nok ni mairung rok chokjak pai thangka mairung songnai mairung kisa songnai kai idi change khai mairung songnai tho ke friend chong tabuk 2 ঘন্টা ni pore phaikya henna phulai tabuk na rok nai tongdi bokhnai poriskar khai khalai na bakha yago packet khaina kha paper khobe egon tonai ginarok bai bokhnai subai malai nai ke friend chong nai ne di ani bokhnai ran kha rani busuk silky wngkha nai di shampoo je phano je silky ong tong hanai di silky kai noro ani video bahai nang jakha noro sa comment ke sadi kai channel lo ketal hinkai subscribe khai rodi kisa channel no hambai